Fundasaun Forsa Libertasaun Povu Xina selebra loron aniversáriu Forsa Armada Xineza nian ba dala 98. Selebrasaun ne'e hodi kontinua kompromisu Forsa Armada nian atu defende soberania no seguransa, interese dezenvolvimentu iha rai-laran. Fundasaun Forsa Libertasaun Povu Xina iha Timor-Leste, kinta ne'e, selebra loron aniversáriu Forsa Armada Repúblika Xineza ba dala 98, hodi kontinua kompromisu Forsa Armada nian atu defende soberania, seguransa no interese dezenvolvimentu iha rai-laran. Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik hateten, relasaun entre Xina ho Timor-Leste di'ak tebes, liuliu iha área ne'ebé estratéjiku, hodi estabelese pás, estabilidade no dezenvolvimentu liuhusi área defeza entre nasaun rua iha futuru. Haree ba mundu agora ne'ebé mak konflitu barbarak iha rai hotu-hotu, Timor-Leste sempre mantein, defende nia prinsípiu katak problemas hotu-hotu bele rezolve de'it ho diálogu, bele rezolve de'it ho pás, labele uza forsa para atu bele hetan solusaun ba kualkér konflitu, maibé diálogu para estabelese pás, estabelese estabilidade, estabelese dezenvolvimentu ba rai hotu-hotu. I mós, ha'u mós ko'alia katak hanesan ita hatene istória Xina nian, nia dezenvolvimentu, Forsas Armadas nian ne'ebé mak profisionál tebetebes, ne'ebé mak modernu tebetebes, ne'ebé mak avansadu tebetebes. Sira kontribui mós ba iha pás mundiál, sira mós kontribui mós ba iha dezenvolvimentu rai hotu-hotu ne'ebé maka presiza pás atu to'o iha sira-nia rain, sira mós bele kontribui. Ikusliu maka ha'u ko'alia kona-ba oinsá maka atu bele hametin dezenvolvimentu Forsas Armadas nian, liuhusi kooperasaun ne'ebé maka Timor-Leste iha ho Xina. Hanesan ita hatene katak Xina iha kompromisu eleva relasaun Timor-Leste ho Xina ba iha nivel ida estratéjiku. Ida-ne'e atu halo saida? Sira hakarak atu haree iha Timor-Leste atu iha Forsas Armadas ida autónomu ba futuru. Sira mós hakarak haree Forsas Armadas ida modernu, ekipadu, i Forsas Armadas ida ne'ebé mak ho lojístika ne'ebé maka sofistikadu. Aleinde ne'e, Xina mós hakarak ajuda Timor-Leste liuhusi área oioin, liuliu iha área defeza nian, hodi atinje plataforma ida ne'ebé modernu iha área defeza Timor-Leste nian, iha rejiaun ne'ebé mak Timor-Leste adere ba, hanesan ASEAN no seluk tan. Lúcio Correia, João Carlos, GMN.